rady. Jest to nazwisko uroczystości obchodzonej dotąd między pospólstwem w wielu powiatach Litwy, Prus i Kurlandii na pamiątkę dziadów, czyli w ogólności zmarłych przodków. W teraźniejszych czasach, iż światłe duchowieństwo i właściciele usiłowali wykorzenić zwyczaje związane z zabobonnymi praktykami, zbytkiem często czymś nagannym, pospólstwo święci dziady, tajemnie, w pustych domach lub kaplicach niedaleko cmentarza. Zastawia się tam pospolicie uczta z rozmaitego jadła, trunków, owoców i wywołuje się dusze nieboszczyków. Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej. Pospólstwo rozumie, iż potrawami, napojem i śpiewami przynosi ulgę duszom czyscowym. Cel tak pobożny święta, miejsca samotne, czas nocny, obrzędy fantastyczne przemawiały niegdyś silnie do mojej imaginacji. Poema mniejszy przedstawi obrazy w podobnym duchu, śpiewy zaś obrzędowe, gusła i inkantacje są po większej części wiernie, a niekiedy dosłownie z gminnej poezji wzięte. Żadnej lampy, żadnej świecy, w oknach zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada, szczelinami tu nie wpada, tylko żwawo, tylko śmiało. Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Czyśćcowe duszeczki, w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole płonie, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej kary surowym wszczepiona drewnie, gdy ją w piecu gryzą żary i piszczy, i płacze rzewnie. Każda spieszcie do gromady, gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady, wstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie i napitek. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? To dajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją, wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lekkim oddechem. O tak, dalej, dalej, niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Naprzód wy, z lekkimi duchy, coście śród tego podołu. Ciemnoty i zawieruchy, nędzy płaczu i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jako ta garstka kądzieli. A kto z was wietrznym błądzi szlakiem, w niebieski nie wzleciał bramy. Tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy.
patrzcie, ach, patrzcie do góry. Cóż tam pod sklepieniem świeci? Oto złocistymi pióry trzepiące się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie kręcą się po cerki wierzchołki. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Listek z listkiem w powiewie kręcą się po cerki wierzchołki. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Do mamy leci, do mamy. Cóż to, mamo? Nie znasz Józia? Ja! To Józio! Ja ten samy! A to siostra moja Józia. My teraz w raju latamy. Tam nam lepiej niż mamy. Patrz, jaki głupi w promieniu. Ubiór z jutrzenki światełka, a na obojem ramieniu jako mu tylko skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek. Co dzień powinna zabawka. Gdzie stąpi, wypływa ta, gdzie dotknie. Rozkwita kwiatek, lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy nas tutaj trwoga, ach mamo, dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Lecz choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga, ach mamo, dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Aniołku, duszeczko, czego potrzebujesz, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwieni. Ach, ja w życiu całym nic gorzkiego nie dostałem. Pieszczoty, łakotki, swawole. A co zrobię? Wszystko caca. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, urywać kwiatków dla rozalki. Oto była moja praca. A jej praca? Stroić lalki. Przylatujemy na dziady, nie dla modów i pieciady. Niepotrzebna msza ofiarna, nie o pączki, mleczka, chrusty. Prosim o gorczycy w kaziarni, a ta osoba tak marna stanie za wszystkie odpusty. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna złotyczy w niebie. Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Aniołku, duszeczko, czego chciałeś, macie obie. To ziarneczko, teraz z Bogiem iście sobie, a kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju. Zostawcie nas w spokoju. A kysz! A kto prośby nie posłucha? W imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju. Zostawcie nas w spokoju. A kysz! Straszna północ przybywa. Zamykajcie drzwi na kłódki. Weźcie smolny pęk łuczywa. Stawcie w środku kocioł wódki. A gdy laską skinę z dala, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Już on gotów. Daje hasło. Buchnęło, zawrzało i zgasło. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Dalej wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli kary tak srogą, ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy, przez żywioł wasz, przez ognisko! Hej, kruki, sowy, orlice!
O wy przeklęte żarłoki, puśćcie mnie tu pod kaplicę, puśćcie mnie choć na dwa kroki. Wszelki duch, jakaż potwora, widzicie poknie upiora, jak kość na polu wybladły. Patrzcie, patrzcie, jakie lice, w gębie dym i błyskawice. Oczy na głowę wysiadły, świecą jak węgle w popiele, włos rozczochrany na czele, a jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy, z trzaskiem sypią się iskrzyska. A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska, tak od potępieńca głowy, z trzaskiem sypią się iskrzyska. Dzieci, nie znacie mnie, dzieci? Przypatrzcie się tylko z bliska, przypomnijcie tylko sobie. Ja, nieboszczyk pan wasz, dzieci, wszak to moja była wioska. Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Ach, zbyt ciężka ręka boska. Jestem złego ducha mocy, okropne cierpię męczarnie. Tędy noc się mnie ogarnie, tam idę, szukając nocy. A któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo. A któż będzie mój obrońca? Nie masz męką końca. Szarpie go żarłoczne ptactwo. A któż będzie mu obrońca? Nie masz ręką końca. A czegóż trzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest dostatkiem mleka, chleba, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie, ja nie chcę do nieba. Ja chcę tylko, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki zniosę na mnie, wolę jęczeć w piekle na mnie, niż słuchami czystymi błąkać się wiecznie po ziemi, gdzieś dawnych ucieślały pamiątki dawniej szkarady. Od wschodu aż do zachodu mylec i pragnienia, skłodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety, wyrok taki, że dopóty w ciele muszę, potępiając uczuć duszę, z was, poddani moi, pożywi mnie i nakoi. Ach, jak mi pragnienie pali, gdyby miała wody miarka. Ach, gdybyście mi je podali, choćby dwa pszenicy ziarka? Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdybyśmy mu podali, choćby dwa pszenicy ziarka. Darmo żebrze, darmo płacze, my tu czarnym chorowodem. Sowy, kruki i puchacze, niegdyś pan te kruki twoje, któreś ty pomorzył głodem. Hem, zjemy pokarm, wypijem napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami krzywymi dzioby, szarpajmy jadło na sztuki. Chociażbyś trzymał już w gębie i tam jasne szpony zagłębię, dostanę aż do wątroby, nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie zajmę litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, a pomyśl się jak raz w jesieni. Wszedłem do twego ogrodu, gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach, otrząsnąłem jabłek kilka. Lecz ogrodnik skryty w chrustach, zaraz narobił hałasu i poszedł psami jak wilka. Nie przeskoczyłem zaraz, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa, o co? O owoce z lasu, teraz wspólną wygodę. Bóg dał jak ogień i woda, ale pan gniewny zawoła, bo trzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła, przywiązano mię do sochy, zbito 10 pęków włosów, każdą kość, jak z kłosa żyto, jak od suchych strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki. A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki, niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu, pomnisz jak w kucyją samą, pośród najtęższego chłodu stałam z dziecięciem pod bramą. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pianej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś z cicha. Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha.
Posłuchał hajduk mnie cnota. Za włosy, wypluł za drota. Wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i przemarznięta srodze, nie mogłam znaleźć noclegu. Zamarzłam z dzieckiem na drodze. Nie znałeś litości pana. Hej, sody, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy ciało na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie ma dla mnie rady. Darmo podajesz talerze. Co dasz, to tactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Tak, muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak, musisz dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, nieboże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju? Zostawże nas w pokoju. A kiedy? A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju? Zostawcie nas w pokoju. A kiedy? Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele. W górę dymy, w górę blaski. Ciemno wszędzie. Bucho wszędzie. Co to będzie? Teraz wy, pośrednie duchy, cóżcie od tego padołu, ciemnoty i zawieruchy. Żyłyście z ludźmi pospołu, lecz od ludzkiej wolne skazy. Żyłyście nie nam, nie światu, jako te ciągły i ślazy. Nic z nich owocu i kwiatu, ani się karmi zwierzę, ani się człowiek ubierze, lecz wolne skręcone wianki. Na ścianie wiszą wysoko. O, ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Toż, czy obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza. Głowę zbiega pęcza, by z jeziora wody dostać, tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z pietrzykami spowoli, po jagodach lata, ale w oczach tu za nie doli. Do nóg biała spływa szata, włos z pietrzykami spowoli. Twoja woda jakoś mi plata, ale w oczach za niego. Na głowie wykaśny wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią bieży baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła, paś, paś mój baranku, baranek zawsze z daleka. Motylka już zeszką goni i już trzyma go w dłoni. Jak zawsze uciekasz. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bieży baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam. Paś, paś, mój baranku, baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką gonie i już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła. Zosia, pasując baranki, skacze i śpiewa wesoła. La, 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować usta. Lecz i prośbę i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce. Antoś oddał swoje serce. Lecz i z Józia i z Antosia
Śmieje się, pierzchliwa Zosia. La, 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 la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19 przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski, ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazwy skrzydlata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła w łoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasem, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ognie pałam, choć sobie igram do woli. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa, tak pośród pierzchliwej fali. Wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak pośród pierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroża, ani ziemi pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie może. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko, owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Nic mi nie potrzeba. Niechaj przybiegną młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie, że według Bożego rozkazu kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo bierzycie, to są marne cienie, darmo rączki ściąga biedna, raz ją spędzi wiatr tchnienie. Lecz oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki. Potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie Pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kiś, a kiś! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie Pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju, zostawże nas w spokoju. A kiś, a kiś! Teraz wszystkie dusze razem, wszystkie i każdą z osobna, ostatni wołam rozkazem. Na was sobie siada drobna. Garście maku, soczewicy, wrzucam w każdy róg kaplicy. Bierzcie, czego której pragnie, która pragnie, która łagnie. Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świecy. Skończona, straszna ofiara. Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
przedstawieniu udział wzięli guślarz pierwszy Adam Sokulski, guślarz drugi Kajetan Cichański, guślarz trzeci Olga Sobańska, Józio Mikołaj Demel, Ruzia Emilia Szafrańska, widmo Kinga Adamska, Jaśmina Szukała, kruk Arkadiusz Kroma, sowa Zuzanna Pasiciel, Zosia Wiktoria Pesz, starzec Sara Maksymowicz, chór Olga Nowak, Marcelina Grzybowska, Sara Maksymowicz, Roxana Soroczyńska, Agata Soroczyńska oraz Amelia Stankowska. Chór Ptaków Nocnych Natalia Nowicka, Wiktoria Jachyńska. Narracja Marta Opała. Reżyseria, scenografia i dobór muzyki pani Katarzyna Król oraz pani Danuta Żydura-Jarosz. Oprawa plastyczna pani Małgorzata Koszuta oraz oprawa techniczna pan Patryk Łągwa oraz pan Marcin Krzysztofiak. Dziękujemy.